Allahumma salli alaihi wa ala alihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan litadzkiri Isra'i wa Mi'raji Sayyidi Waladi Adnan wa dzikral hauliyati Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Waliyir Rahman. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad fatihil jinan wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif yang hari ini banyak sekali hadir di tengah-tengah kita. Yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, yang terhormat keluarga besar Haji Roni, yang terhormat bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sekalian, mudah-mudahan barataan kita ini diberikan rahmat yang banyak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini kita dikumpulkan dalam rangkaian acara yang sangat barokah, dan tentunya acara ini bisa dipastikan mendatangkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam acara ini dibacakan ayat suci Al-Quran. Dalam acara ini dibacakan sejarah hidup baginda Nabi. Dalam acara ini dibacakan pula sejarah hidup seorang wali. Maka komplit, bisa dipastikan kita hari ini banyak mangantongi rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan berkat rahmat nang kita dapat hari ini, ini jadi wasilah kita masuk surga bi ghairi hisab, dikumpulkan bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalamnya. Amin ya rabbal alamin. Dalam perjalanan Isra Mi'raj baginda Nabi, beliau banyak menemui berbagai macam fenomena atau pemandangan yang ini jadi pelajaran gasan kita barataan. Summa ata ala qaumin. Kemudian baginda Nabi mendatangi satu kaum. Kaum itu artinya kelompok manusia. Itu artinya kaum. Mun kaum bahasa kita ya nang betungguan di masigit, langgar, itu kaum. Ini kaum bahasa Arab, satu kelompok manusia. Turdakhu ru'usuhum, dipukul kepala-kepala mereka. Ada satu kelompok manusia kepalanya dipupuhi, dicatuki. Kullama rudikhat adat kama kanat. Manakala dicatuk kepalanya, pecah, kembali lagi seperti semula. Wala yafturu anhum. Boleh jua dibaca wala yufattaru anhum. Dan kada bamandakan, min dzalika syai, kada baampihan. Ada sekelompok manusia, ujar Nabi, kapalanya dipukul, kapalanya dicatuk sampai pecah, lalu kapala tu tabulik pulang. Catuk lagi, pecah lagi, tabulik lagi. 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 Sampai habis hinak. Kada baampihan. Tarus kada baampihan. Kanapa nih maka kisahnya nang ini? Faqal, maka Nabi berucap, "Ya Jibril, man haula?" Wahai Jibril, siapa gerang bubuhannya ngini? Aneh banar, kapala dicatuk sampai pacah, tabulik pulang, catuk pulang. Kada baampihan, siapa gerang nang manusia nang ini nih? Qal, Jibril menjawab, "Haula'il ladzina tatasaqalu ru'usuhum 'anis salatil maktubah." Mereka itulah, wahai Muhammad, mereka-mereka yang kepalanya berat untuk mengerjakan salat yang difardukan kepada mereka. Jadi ini dilihat oleh baginda Nabi saat malam Isra Mi'raj, bagaimana siksaan paling ringan kepada orang nang kapalanya berat manggawi sumbahyang fardu. Kapalanya ni berat. Maksud kapala berat ni kaya apa yo? Bisa meninggalkan secara baqarinah. Kalaunya bakorinah inya meninggalkan sembahyang lantaran ingkar dengan kewajibannya, ini konsekuensinya lebih berat daripada ini. Konsekuensinya apa? Kekafiran. Wah, jar, baapa pang basusumbahyangan? Mahina nih lawan syariat. Maapa pang basusumbahyangan, maluasi luang burit. Ini konsekuensinya bakapiran. Maanggap sembahyang ini kada fardu lagi. Apalagi sudah menyatakan diri batamat sembahyang. Bah, buhannya urang makrifat tu cirinya tamat sembahyang. Bila kada wani namatkan sembahyang, belum makrifat lagi. Nah, ini dah keluar dari agama Islam. Ini urang murtad ngarannya. Naudzubillahi min dzalik. Makanya hati-hati mencari guru. Hati-hati belajar. Di mana pian nuntut ilmu, kalu ku tatuntut ilmu nang maampihi sumbahyang. Timbul kada basumbahyangan lagi. Parai lalu-lalu. Bahari ada ja balang kambingan. Mbah anu sumbahyang, mbah anu kada. Ini balang hadangan. Pulus pian, parai lalu. An bapa. Nah, nasib haja pang lah, busiah tapalaki lawan nusia nang kaya ini, cil ai, camuh lalu pian. Naudzubillahi min dzalik, bisi laki kada sumbahyang lah. Kepalanya berat manggawi sembahyang, koler-koleran manggawi sembahyang. Atau bisa jadi dimaknai berat di sini menunda sembahyang sampai di akhir waktu. Sumbahyang, tapi di akhir waktu. Waktu sembahyang tu dibagi tiga, ada awal, ada tengah, ada akhir. Awwalul waqti ridwanullah, wa wasatuhu rahmatullah, wa akhiruhu afullahi azza wa jalla. Waktu awal sembahyang itu dapat ridha Allah. Pertengahan rahmat Allah. Akhir waktu kemaafan Allah. Kita tu jangan manggawi sumbahyang di paampihan waktu. Contoh, duhur, asar misalnya jam berapa kita nih? Anggap aja jam 4 WITA, misal. Asar jam 4 WITA, lalu kita sembahyang duhur jam satangah 4 atau jam 4, jam 3. Dari jam setengah 1 duhur misalnya. Setengah 1 sampai setengah 2 itu awal waktu. Setengah 2, setengah 3 itu pertengahan waktu. Setengah 3 ke setengah 4 itu sudah masuk akhir waktu. Sembahyang di akhir waktu ini termasuk dapat kada bagus. Bisa jadi kepalanya dipukuli nang kaya ini. Sembahyang tapi tetap dipukuli. Iya, Bapak. Baik sembahyangan di awal waktu. Paling kada pertengahan waktu. Ya, baduhur mun jam 2 masih mending. Tapi jangan jua pang diamalakan. Tiap hari jam 2. Jadi amalan ja, jangan. Sembahyang jangan ditinggal, di mana pun posisi kita, jangan ditinggal. Apa pun keadaan kita, jangan meninggalkan sembahyang. Kada kawa sembahyang badiri, boleh sembahyang basandar. Sambil basandar, boleh. Bapingkut. Kada kawa lagi basandar, boleh sembahyang baduduk. Kada kawa sembahyang baduduk, sembahyang bahiring. Kada kawa bahiring, batilantang. Caranya kaya apa pun, kada kawa meninggalkan sembahyang kita. Di pesawat, kita sembahyang. Di mana tempat? Di mobil, boleh sembahyang. Tapi kan sembahyang di kendaraan nang kaya mobil, mun misalnya mobilnya bamandak, ya kita bamandak ai. Sembahyang turun ai. Ini kisah handak sembahyang di mobil, manyunat, misalnya sembahyang sunat, kaya almarhum Habib Salim Syatiri itu gawian sidin di, misalnya. Di pesawat, di kapal banyu. Ada keringanan kita sembahyang di kendaraan, yaitu tidak wajib mencari arah kiblat karena susah. Susah di kendaraan tuh. Pesawat tuh ke mana hadapnya ai dah. Kapal banyu tuh ke mana mahadap. Kada kawa jua kita mancari. Ini mun sudah jalan, mun balum jalan cari dulu arah kiblatnya. Sudah nang jalan, ya ke mana kah lagi hadapnya, kada jadi masalah. Itu kan keringanan. Ad-dinu yusrun, agama ini mudah. Kebalujuran misalnya pian hari itu bisi salawar sabubutingannya, baju salalambarannya, tapih salalambarannya, tapi pian tacicir takamih. Singgah manukar kada kawa, baganti kadada urang mainjami, lalu sampai waktu sembahyang, sembahyang kah pian kada kah? Ayo. Sembahyang kada? Maka pian kada suci baju. Kada suci pakaian. Sembahyang apa? Mata. Mun sudah kaya itu tuh, Pak. Mati berarti. Saat ini kita sembahyang di belakang imam, alhamdulillah. Tapi ada saatnya kaina kita sembahyang di mukaan imam. Bila sudah di mukaan imam, itu tiada guna lagi harta dan anak. Nang maumpati kita ke sana cuma satu, amal kita. Sampai ka kuburan, kaluarga umpat maatar. Harta pang umpat maatar jua. Mobil umpat ka kuburan. Anak bini umpat ka kuburan. Kaluarga umpat. Tapi amal kita umpat jua. Dua bulik sabuting batinggal. Anak lawan bini bulik. Bini tuh bunyi sahidup samati ja kisahnya. Atau laki mati kada inya hakun ja bapajal buah tanah. Bungulan ja bini bini lagi dasa. Iya. Nah, itu sudah. Bulik inya. Anak pang bulik. Kaya apapun inya cintanya lawan kita, bulik. Kada inya hakun badiam di kuburan. Bulik ka harta pang bawai urang bulik. Mobil naharat bawa urang bulik, macam-macam naharat bawa urang bulik. Jangan pian naharat, tikar buruk bakas panalkinan bawa urang bulik. Tikar gasan bakas mamundut janazah bawa urang bulik. Tapas surang, malaran aja urang gasan nyamur banih. Bawa urang bulik. Yang setia mairingi kita siapa? Amal ibadat kita. Kalau banyak baik, untung kita di sana. Kalau banyak keburukan, rugi di sana. Mudahan kita selalu dibimbing berbuat kebaikan. Nah, ini ditemukan Nabi waktu malam Isra Mi'raj. Baginda Nabi waktu di perjalanan Isra Mi'raj melihat satu kaum nang dicatuk kapalanya sampai pacah, sudah pacah tabulik lagi. Ini perumpamaan siksaan paling ringan bagi mereka-mereka yang berat kepalanya untuk manggawi sumbahyang nang difardukan kepada mereka. Jadi kita barataan sumbahyang pang, cek sembahyang kita bagus kada, maandak kapala nahap kada, nya ada nang babaya sangkut maandak kapala, babaya tasantuk ka sajadah, hudah maangkat, mudil gaya anti bangat tagatuk wan sajadah. Hah? Maka kan dalam sujud itu kepala kita ni seberat kepala kita nang kita andak. Seberat kepala kita itu bujur-bujur taandak. Jangan maangkal-angkal, nya angkal-angkal tu kada nyaman. Harus nahap, nabruk, kaya itu. Jangan maangkal-angkal, angkal-angkal tu kada nyaman. Orang wali memperhatikan kepada sembahyang. Bahkan seseorang kada pacang dilantik jadi wali kecuali ia sempurna mengerjakan yang fardu dan ia manambahi banyak-banyak gawian nang sunat sampai Allah mencintainya. Bila sudah sidin manggawi nang fardu, manggawi nang sunat, Allah mencintainya, maka jadilah ia kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak mustahil Allah jadikan pendengaran mereka adalah pendengaranku, kata Allah. Talinganya orang wali adalah sama'nya Allah. Talinganya sidin dijaga tidak mendengar hal-hal yang haram. Atau jua bisa difahami, talinganya orang wali mendengar apa nang kada didengar oleh orang awam. Kaya Kiai As'ad Syamsul Arifin tuh, lawan Kiai Hamid Pasuruan. Waktu Kiai As'ad kangen dengan Kiai Hamid, Kiai As'ad baucap, "Le, kok aku kangen ya, Le, sama temanku Hamid?" "Nggih, Yai," ujar anak muridnya. Kiai Hamid mendengar sakalinya. Di Pasuruan mendengar. Ini ngarannya talinga wali lawan talinga orang awam. Kiai As'ad di mana badiam? Situbondo. Kiai Hamid Pasuruan, berapa ratus kilo Pasuruan ke Situbondo. Tapi telinganya Kiai Hamid mendengar. Datang Kiai Hamid manuntii. "Ya Allah, ahlan Hamid, Masya Allah, datang ente. Ana datang ke sini, ana mendengar apa yang ente ucapkan. Lidah ente sampai ke Pasuruan." Ujar Kiai Hamid, "Oh tidak," ujar Kiai As'ad, "telinga ente yang panjang sampai ke Situbondo." Itu bahasanya orang wali saling puji memuji. Kada aku nang harat, ikam nang harat. Kada ikam nah harat. Kada talingaku pang, jar Kiai Hamid, nang mandangar, suara pian nang sampai ka Pasuruan. Kada, jar Kiai As'ad, kada suaraku nang sampai ka Pasuruan, talinga ikam nang hawas sampai ka Situbondo. Itu urang wali rami bapupujian. Nah, nang kada rami itu batitinjakan. Kada rami, saikung nyambati lawan saikung, bakalahi papadaan, bahahapakan papadaan. Bah, kada rami lalu nini. Jangan, jangan kita nang kaya itu. Jangan bahapak papadaan, jangan. Kalau sudah Allah mencintai, penglihatannya penglihatan Allah. Apa nang dilihat orang wali bisa kada kawa melihat orang awam. Bisa orang awam kada melihat, orang wali melihat, orang awam kada melihat. Nah, macam Abah Guru tuh, Abah Guru Sakumpul, matanya beda dengan mata kita, matanya beliau. Matanya beliau bisa melihat apa? Bahkan beliau matanya bisa memandang batang tubuh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata kita pang, kawalah mancangangi Rasulullah? Jangan handak mancangangi, tamimpi ja seumur hidup dah suah lawan Nabi. Han, jauh lah, tu mata urang wali. Bahkan mata sidin bisa melihat sesuatu nang ada di alam subalah. Karena ni sudah dikahandaki Allah. Mata sidin melihat. Orang awam kadada melihat napa-napa. Sidin melihat, tu nah di anu tu ada anu, di anu tu ada anu. Orang wali itu bisa kaya itu. Karena matanya sudah diberikan kelebihan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tangannya menyentuh, ibarat bahasa istilah itu, tangannya wali, tangannya Allah. Ini istilah lah, bukan ulun maumpamakan macam-macam. Taqrubul afham, supaya mendekatkan pemahaman. Apa nang dijapai orang wali, jadi. Apa nang dijapai sidin, jadi. Nanti Habib Soleh Tanggul tuh menjapai. Japai apa haja, jadi. Orang non muslim minta jimat gasan penglaris dagang. Dicarik sidin kartas bulun-bulun sidin, nah andak jar sidin di celengan dagang ikam, payu kena, laris kena. Babaya si non muslim tadi membuka usaha, bacawis urang batutukar. Ngerti lah bacawis? Bacawis tu basambur, antri urang batutukar. Bahasa kami di Kalua bacawis. Bacawis tu antri, antri urang batutukar. Penasaran si non muslim ni, apa nang diunjuki si Habib ni? Sakali dibuka, wara surat kabar. Surat kabar lama, surat kabar lama ja. Atong film Upin Ipin tuh. Surat kabar lama dicarik sidin di bulun-bulun. Kita kada bingung nang manjapai tangan siapa. Itu nah. Coba kita carik jua surat kabar, ulah buat di celengan dagang, mau kada payu? Tangan kita nang manjapai. Beda dengan tangannya wali. Itu orang wali, masya Allah. Batisnya, bila sudah inya dicintai Allah, batisnya diberikan Allah kelebihan. Dijaga Allah batisnya, kada mau menuju ke tempat yang haram, batisnya pun diberi kelebihan. Bisa jadi orang wali itu kada ke masjid di wadah kita, tapi ke masjid ka banua urang. Bisa. Sidin nya jadi wali nang apa, ka masigit di banua ja kada suah. Sidin ka Makkah saban Jumat. Ayo. Sidin ka Makkah, dada sidin saharian. Atau ada jua urangnya di banua, tapi seikungnya ada di Makkah. Orang wali bisa kaya itu. Jarak nang panjang jadi handap, bisa orang wali nang kaya itu. Karena ia sudah mendapatkan makom dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita pang bisa lah kaya itu? Bisa. Asal kita dapat kecintaan Allah. Syaratnya Allah mencintai kita. Apabila Allah sudah meletakkan cintanya kepada hambanya, maka hamba ini dimanja oleh Allah. Dimanja, tapi proses. Sebelum dimanja, diuji dulu. Idza ahabballahu abdan ibtalah. Allah bila mencintai seorang hamba, diuji. Yati Abah Guru Sekumpul tuh ujiannya apa? Berat kada? Mulai lagi anum, dipukuli urang suah. Handak dibunuh suah. Habis itu napa? Dicaci maki, disambati orang, dituduh ajaran sesat. Itu sudah jadi makanan sidin. Ini ujian. Ujian, proses menuju puncak. Sebelum sampai ke puncak, proses terus, terus, terus. Lulus sidin, bahasil. Kan kita melihat nang bahasilnya haja, orang prosesnya dikaji. Kaya apa sidin tu jadi kaitu, apa prosesnya, ini nang penting. Kaya apalah sidin dapat makom tingginya nang kaya kaitu, dapat pangkat nang kaitu, kaya apalah, kaya apalah, itu nang kita pikirakan. Kaya apa sidin nuntut ilmu, kaya apa amalan sidin, kaya apa kalakuan sidin, ini nang kita umpati. Ini nang kita umpati. Bagamatan maumpati tah, bagamatan maumpati sidin. Iju ulun subuh tadi tu, ulun nyampaiakan di live streaming ini jua pang. Ngaran live-nya sama pang channelnya. Jadi mau kada mau ai caramah ni paksa balain. Kada kawa handak sama ya. Bila mau caramah sama, diwada urang, ngintu haja urang. Ini pang nasibnya bila di live. Mun kada di live streaming nyaman. Sebuting ja basangu modal. Itu haja lagi dipapai ka situ kamari. Tapi ngaran live streaming ini pas ai cari modal. Makanya bawa kitab nah, gasan tambahan modal. Udah kada payu modal, bangkrut kawan. Habis dah. Ulun padahi subuh tadi, ulun di antara kalakuan abah guru, sifat abah guru, sidin pamurah. Coba pang kita hidup ni balajar jadi urang pamurah, bagamatan manaikakan kualitas pamurah kita nih. Nang rarajin bila Jumat tu cilingan lalu dicilingi wara. Artinya kada nyumbang. Naikakan pang cilingan lalu wajib maisii. Diri saurang tu dibebani. Aku bila cilingan lalu kuwajibakan diriku maisii. Itu namanya meningkatkan kualitas, meningkatkan diri ini supaya lebih jadi orang pemurah. Walaupun jumlahnya kada bisa banyak, kada apa-apa dulu. Rajin kada bisa lalu, bila cilingan lalu, cilinginya wara. Nang ini pas cilingan lalu, maulah kaluar sudah Pangeran Antasari. Kaluar, kaluar Pangeran Antasari, Masya Allah, kaluar. Tak, buat Pangeran Antasari ini dibuat. Tapi kalau sudah mulai bahari Pangeran Antasari tarus, coba naikakan, levelnya naikakan. Kalau bisa 10 kali lipat. Berapa? Oto Iskandar Dinata. 20.000. Bila celengan lalu, tak, 20.000. Bila celengan lalu, tak, 20.000. Nah, dintu tuh. Dintu. Di sini. Maju, maju. Maju lagi, maju. Maju. Habib Toha Majedub datang. Masya Allah, Masya Allah. Ayo, Bib. Ini, Bib, Bib. Fadal, fadal. Nang rarajin 2000, jangan lagi 2000. Ayo bagamatan. Ini hapal dah malaikat. Ini malaikat pasti 2000 dikeluarkan. Jangan kaya itu lagi lah. Bagamatan maningkatakan. Mun abah guru kelasnya tinggi pian, kelasnya beliau. Wani menyumbang berapa M, wani menyumbang berapa puluh juta. Bini-bini paguruan sidin aja amplopnya paling dikit sidin mambari 50 juta. Itu bini paguruan sidin. Ibu-ibu Syarifah dulu waktu beliau masih hidup, beliau berbagi saban bulan paling kada. Ada di antara ibu ipah yang diceritakan dapat dari abah guru zaman dulu amplopnya 5 juta. Sebulan tuh 5 juta amplopnya. 5 juta bahari lain wahini. Mun 5 juta wahini kada bahayut, berapa kali makan pintol habis ai. 5 juta bahari, ya Allah, luar biasa pian. Itu kelas abah guru. Kita mungkin kada kawa kelas-kelas sidin karena kita kemampuan kadada. Tapi belajar meningkatkan seadanya. Nang rajin 2000, jangan lagi, ayolah 10.000. Sudah mampu 10.000, ayolah 20.000. Sudah mampu 20.000, ayo 50. Tingkatakan terus kualitas kita. Bagamatan maumpati sidin. Sidin imam kita, sidin teladan kita. Ayo umpati sidin. Bagamatan, itu nah. Nah, ketika seseorang sudah dicintai oleh Allah, maka Allah Ta'ala akan memanjakannya. Tapi sebelum itu, pasti diuji dulu. Diuji, berat ujiannya, kada gagampangan. Nah, sekarang kita masuk kepada kalam Abah Guru sebagai bekal kita menghadapi kehidupan, pamandiran sidin, kalam-kalam sidin, ilmu yang disampaikan sidin banyak dicatat oleh anak muridnya pada saat itu. Di antara kalamnya Abah Guru Sekumpul, mulutnya berzikir tetapi hatinya masih lupa, itu disebabkan dosa. Ini ujar sidin nih. Berzikir kita, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi hati, isuk ka pasar membawa pisang berapa tundun lah. Isuk, isuk anu, isuk anu, isuk anu. Hati kita tuh kayak itu. Satu penyebabnya, kata beliau, karena kita masih banyak dosa. Bila kita berzikir tapi hati kita nih kada masuk, kada kawa khusyuk, kada kawa marasapakan, itu pertanda dosa masih ada kita. Pertanda dosa yang saat ini kita rasa dasar banyak kita nih berdosa. Karena kita berzikir bahkan kada merasakan nikmat, bahkan kada merasakan manis. Berarti kita nih banyak dosa. Berarti mun kaya itu guru ai kada usah berzikir ai sakakali. Apa jua gunanya berzikir mun kada marasa jua, mun kada khusyuk jua. Nah, salah pulang Bu Untung ai. Ujar pandangan ulama tasawuf, berzikir dalam keadaan lalai lebih baik daripada tidak berzikir sama sekali. Paham? Berzikir dengan khusyuk dan ingat lebih baik daripada zikir yang lalai. Tapi zikir yang lalai masih lebih baik ketimbang tidak berzikir sama sekali. Jangan mantang-mantang hati kada kawa khusyuk, kada kawa ingat, akhirnya ditinggalkan sama sekali. Parah lagi. Makin pian kada berzikir, makin nyai betuyuk. Betuyuk dusa, hari ini badusa, sakakali bakurinah guru ai ja masuk naraka. Dikira gampang kah masuk naraka? Pian naraka tu api, tes-tesannya haja kumpur gas tu pian surungi jariji. Manyintak kah kada kah? Imbah pian surungi api itu nah, manyintak kah kada kah? Kada usah gin kumpur gas, pancis haja gin. Pancis. Nah, pancis tu banyala, surungi jariji, manyintak kah kada kah? Atau manahani nang kaya ini? Noh, aku ni guru ai tamat dah kajiannya, makom kaya Nabi Ibrahim jua. Akai. Kena timbai urang ka naraka hanyar tahu tu. Jangan manantang-nantang. Bah, api di dunia ni kada ada babandingannya dengan api naraka. Berapa kali bahari malaikat membasuh hanyar diturunakan ka dunia. Itu pun panasnya luar biasa. Bayangkan api naraka tu kaya apa? Kada kawa membayangkan kita. Naudzubillah. Mudahan kita selamat. Jangan ada nang masuk narakanya. Nah, dintu. Makanya mun kawa berdoa tu jar, bilanya tasambat jangan masuk naraka, itu berarti dipastikan masuk surga. Amunnya manyambat masuk surga, belum tentu bisa singgah di naraka hulu. Bujur aja leh. Ada urang singgah di naraka, hanyar ke surga, ada. Nah, makanya kita masuk surga tu mintanya bi ghairi hisab, nang kadada bahisab. Nah, artinya imbah nang dipanggil langsung dibuat ke surga. Kada bacek-cekan tu kada, dicek kartu kuning, dicek nang anu imunisasi ja apa? Vaksin, han, imunisasi lah, yau bener. Dicek vaksin, kada ada nang kaya itu lagi. Langsung, eh Fulan bin Fulan, langsung bebuat ke surga Firdaus. Itu kahandak. Kahandak. Mahayal aja pang. Kahandak. Kada apa-apa, minta tinggi-tinggi surga tu sambil bausaha bagamatan. Nah, jadi jar Abah Guru, muntung badikir tapi hati kada ingat, itu penyebabnya sabuting, dosa. Nah, pertanyaannya tadi kita bedikir ingat apa? Pas kita bedikir berarti hati kita lalai, itu pertanda kita ni masih bedosa. Aja banyaki betobat lawan Allah Ta'ala. Terakhir, bah ni ampihan lagi nah. Uyuh dah. Jangan, ulun handak mandi, handak ka Sekumpul. Bermula kedua orang tua kita itu diumpamakan Tuhan di dunia. Ni ujar sidin. Diumpamakan, kadada pang madahkan Tuhan. Perumpamaan haja. Mama abah kita itu ibaratnya perpanjangan tangan Tuhan ka dunia. Ni umpama lah, kadada pang Tuhan batangan. Nah, nang mana nang kada tapi paham pandir bah, ya ada camuh caramah madahkan Tuhan batangan. Siapa madahkan Tuhan batangan? Saurang hungang. Kada kawa maham pandir urang. Makanya pandir tu dicerna baik-baik, kaitu nah, belajar tata bahasa tu belajar. Mun kada nang mangarti tata bahasa, batakun wan ahlinya. Kan kaitu, jangan sing simpulkan ha. Kuitan, jar abah guru tadi, laksana Tuhan di dunia. Kenapa beliau mengatakan demikian? Karena orang tua kita adalah kunci ukuran bagaimana kita di hadapan Allah. Saat mama abah kita ridho kepada kita, itu pertanda Allah ridho lawan kita. Ridallah fi ridal walidain. Wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridho Allah terletak pada ridho mama dan abah. Murka Allah terletak pada murka mama dan abah. Sekarang kita bisa mengetahui kadar kedudukan kita di hadapan Allah. Sekarang pian rasakan diri pian, bagaimana hubungan pian dengan mama abah pian. Kalau toh ternyata pian lawan mama abah baik, itu pertanda hubungan pian dengan Allah baik. Pian dapat ridho mama abah pian, itu pertanda Allah sudah meridhai pian. Kuncinya ada di mama abah kita. Ayo nang anum-anum khususnya nah, nang kuitan masih hidup, rugi ikam kuitan hidup tapi tidak dapat mengantongi ridho mereka. Rugi. Nang tuha kah sama ai jua. Kuitan masih hidup, tuha ni ujiannya bangat lagi. Apalagi gaduh urang tuha kada sanyaman gaduh urang anum. Maka lalih ha pulang sidin, takana bahambur hancing, bahambur tahi. Ya kaya apa tu jadi anak tu, manggaduh kuitan nang kaya itu. Tapi naudzubillah min dzalik lah, mudahan kita tuha jangan lali. Amalannya supaya tuha jangan lali ada tiga. Satu, setiap hari ada membaca Al-Quran. Maksudnya di luar sembahyang. Dua, setiap hari membaca salawat kepada Nabi Muhammad. Tiga, amalan supaya kada lali, rancak baziarah ke makom Nabi dan wali. Insya Allah bila orang katuju ziarah, kada mau lali katuhanya. Nah, ingatakan ha, amalakan ja nang tiga tu pian, kada mau lali ta. Lihati orang-orang alim ta, lali lah orang katuha? Dede, makin katuha makin basagu. Nah, itu sidin. Makin tuha makin basagu, makin tuha makin bawibawa. Ya, masya Allah. Tuha tapi kada lali. Bahkan banyak kita menemui tuan guru tuha tetap sehat afiat. Itu di Amuntai itu banyak tuan guru nang tuha-tuha. Umurnya 85, ada yang 87. Sehat, tidak ada penyakit sedikit pun. Ada nang 85, caramah haja sidin kawa nyupir sorang. Mobil nyupir sorang. Caramah, minuman sidin apa? Sprite. Ayo angkat tangan, nang umur 85 sanggup minum Sprite mana? Guru di situ di Amuntai 85 umur, Sprite minuman. Allah. Takuni, Abuya, pian ada kah penyakit? Alhamdulillah, jar sidin, dede lalu bisi penyakit. Sihat, sihat bugar aku, jar sidin. Bujuran. Ada bedustaan kada aku, jar sidin. Sihat, bujur-bujur sihat. Darah normal aku, jar sidin. Gula darah normal, kolesterol normal, barataan normal, dede aku nang sakitnya, jar sidin. Suruh ngirang daging, makan aku. Suruh ngirang ayam, ayam guring, ayam kota, ayam kampung, makan haja aku, jar sidin. Dede baigit, saikit-ikit dede baigit. Umai Buya, sehatnya pang pian. Kayapa pian dijadi sehat banar? Dede lalu lah panyakit. Paling tuh ai, jar sidin, aku ni garing-garing, garing tuha banar ai. Garing tuha nah, awak lalamahan sadikit, lawan umanya kada tapi manggas lagi, jar sidin. Itu banar ai. Sidin babini anum ha pulang. Manggas di sidin kada kaya bahari lagi, mun bahari mambingkas banar gitu. Wahini. Han, sidin. Jadi ulun takuni, apa Buya amalan pian jadi sehat nang kaya itu? Satu, sidin menjawab, aku, jar sidin, amalan sebelum sembahyang subuh tu mandi dahulu. Mandi tarus aku, hari-hari mandi, jar sidin. Hari-hari mandi di air mengalir. Hari-hari tu. Mun urang bahari mandi banyu sungai lah, banyu mengalir tu, banyu sungai sehat banar itu pian mandi nang sebelum sembahyang subuh tuh. Ya mun kita wahini ya di keran tuh ai. Cuma keran ya taandak di tong jua pulang. Nah nyaman tuh nah langsung mulai PDAM dibuka, langsung ai kaya itu nah simburakan ka awak. Nyaman tuh di sungai tuh, bujur-bujur nyaman pian. Mandi wajib gin nyaman di sungai tuh. Nah, nawaitul ghusla fardhu lillahi ta'ala. Dabau, langsung saikungan basah. Nyaman mandi di sungai. Bisa bakunyung napa nyaman mandi di sungai tuh. Lalu ulun takuni resep nang kedua, apa Buya amalan pian jadi kada panggaringan, jadi kada ada bisi penyakit? Satu jawaban sidin tambahannya, aku kada pegenah jingkil hati, jar sidin. Hati kada pegenah jingkil, apapun permasalahannya kutarima lapang dada, dibisa aku jingkil, jar sidin. Han, bo kaitu Buya resepnya supaya kada panggaringan. Cocok haja pang urang mamadahakan faktor makanan itu cuma mempengaruhi 20%, sisanya pikiran. Pikiran tambah nyanyuk, makin banyak penyakit pian. Siapa nang paling rancak nyanyuk? Binian. Lakian ni takuat saikit jadi kada tapi mau nyanyuk. Padahal Bu ai, lalakian ni jaka handak ditanding, berat beban nang diterima lakian. Diilustrasikan nih di belakang kami ni nah, baandak tumbak ada, parang ada, celurit ada, kapak ada, silit ada, barataan kami sandang ja. Dan kami manyandang itu kami kada bisa mengeluh, baranai ha kami. Sudah pian hanyar kana lading silit sudah garunum-garunum. Bah mun kaka ini caranya padihnya hidup baik mati ha sakakali, hanyar kaitu. Itulah binian, makanya binian itu tak sekuat laki-laki. Ya. Kami laki-laki ini alhamdulillah takuat pada buhan pian. Han, takaras lah saikit pada pian kaitu nah. Han, ini kami lalakian nih. Kami ini bukan kadada bisi beban, Bu ai, beban kami banyak, tapi kami kada bapadah. Mun buhan pian sudah ham, hanyar ada masalah. Garunum-garunum bamamai. Pian tu kada tahan mun kada mangaluarakan di muntung, beda dengan kami, kami sanggup meredam. Baranai, kami kada bakisah. Nah, makanya Bu ai, pian tu jadi bini harus jeli membaca kaya apa situasi kondisi laki. Laki pian tu nah uyuh, kadang-kadang uyuhnya tu dipoles dengan senyuman di wajahnya. Datang ka rumah pura-pura kada uyuh, padahal uyuhnya minta ampun di luar. Amun bini paham, bini kawa membaca keadaan laki, ya Allah, lakiku ni pura-pura haja bahagia, padahal hatinya sengsara karena memikirkan aku dan orang-orang yang ia cinta. Kanapakah buhannya ni bila tasambat kisah kaya itu lalu ja. Ditunggu guru ai ja kata-kata mutiaranya. Akai jurang. Jatuh di aspal tak seindah jatuh cinta. Tapi luka jatuh di aspal tak sepedih luka yang diakibatkan putus cinta. Catat, catat. Gasan maulah status. Allah, tulis buhannya di SW lah, ada nama Ayang Beb-nya mangomen. Itu kata-kata Guru Yanur tadi, ujar. Pian tulak kah, Yang? Iya dong, jar. Masa muha nang soleh kaya ulun ni kada tulak, ujar. Ulun ni calon minantu idaman, tahulah, ujar. Han. Katuju hadir majelis, katuju bagamis, katuju bakapih, batapih, itulah tipe-tipe menantu idaman. Munnya basalawar talapah saikit. Anu, talambat bisi cucu. Munnya batapih tu talakas. Basalawar tu kan macul panding, macul saliting, malurut. Mun batapih tu tinggal angkat, singkai, selesai. Kada lapah kada. Layau. Mana kisahnya tadi ya? Kisahnya layau, nah, napa ini nih, pina layau banar nih. Lawan kuitan tadi nah, Buntung ai, baik-baik Buntung ai. Harus dapat, apa namanya, dapat mangantungi ridho kuitan. Apalagi pian kuitan tuha, apalagi sampai lali, itu ujian banar dan pahalanya ganal banar itu. Di sinilah anak-anak tu diuji. Pian kawa mamikirakan lah, satu orang tua mampu menghidupi 10 bahkan lebih anak-anaknya. Tapi satu anak belum tentu bisa menghidupi satu orang tua. Bujur kah? Bapian pikirakan, mun sudah kuitan tuha, apalagi lali, batutunjulan maharagu. Iya. Anu julak ai jar, ikam julak ai jar panuhanya jar. Mana lalaki ikam jar, ikam ahli waris jar. Han, langsung kaya itu, ikam ahli waris, mun abah mati, ikam nang pambanyaknya dapat warisan. Jadi ikam ai manggaduh, jar. Jarnya ading-ading nih. Ayu ai nyang kaka ni manggaduh, sabulan mauk sakalinya, babarasih tahi, babarasih hancing, macam-macam. Akhirnya napa? Deng, jar, aku tuhuk dah ngaduh uma. Sabulanan ni aku tahu ka rumah tu kada sampuraka lalu baunya, bau tahi, bau hancing. Kadada nang warasnya lalu bau. Ikam haja pulang. Aku mauk, ikam bila mama mati kada kubagi warisan tu pang bila kada hakun magaduh. Paksanya ading manggaduh, atar kuitan pulang. Nyang kaka badiam di banua, misal, ampun maaf lah, contoh haja, misalnya di Banjar badiam. Nya ading di Samarinda. Diopernya kuitan ka Samarinda. Hakun aja nah, kuitan guyang-guyang di mobil sampai ka Samarinda. Katutuhukan nang di Samarinda maharagu, mauk pulang, atarnya pulang ka Palangka. La ilaha illallah. Jar nang di Palangka, aku mauk jua, atar ka Kalua situ jar. Nah, atar ka Kalua pulang. Alhamdulillah nang di Kalua sabar. Nah, ampun dairah masa. Nang di Kalua ni sabar bangat maharagu. Nah, rela haja nang di Kalua, kada apa-apa, kaka-kaka nang lain mauper ka aku, aku sabar haja. Aku ni tuhuk haja jua sudah hidup sakit. Aku ingat bahari uma maharagu aku nang kaya apa. Ayu, aku sabar ai. Tapi bamamai jua pang hari-hari. Ya, ini kisah haja pang lah, tidak ada bermaksud menyinggung siapa-siapa. Apa cerita di situ? Kuitan tuha kanapa kada diharagu? Di situ kesempatan pian, kesempatan emas nak masuk sorga. Doa wali di mana pun uyuh pian mancari, tapi wali batungguan ada di rumah pian. Makanya ayo minta doa lawan mama abah. Kunci sukses kita ada di mama abah. Hidup handak sukses, dapatkan ridho mama abah, dapatkan ridho paguruan. Di mana pun kita hidup, waktu apa pun, pasti kita bahagia. Asal dapat ridho mama abah, dapat ridho paguruan. Nah, ini ja gin nang disampaiakan, minta ridho, minta halal, ari muru handak hujan, lakasi bulikan, pian jangan lambat, kalu kahujanan. Ulun minta rela, hinggan sini ja gin dulu, minta ridho, minta halal lah, kena mun handak lawas baasa pulang. Inggih, mun handak rancak ulun ka Sungai Lulut, paham-paham ai pian, kaitu nah. Inggih. Nah, siapa di dalam? Bini ulun. Oh, nya paham aja sudah. Apa-apa, biasa ya. Ulun hari-hari nggih jar, boleh lah ulun babini pulang kaitu. Ulun bapadah, babini ha pian, jar. Tapi bila guring kutatak lah, jar. Tambahan aja pang. Percaya banar pian. Tambahan aja pang itu. Hinggan sinilah nang ulun sampaikan, ulun minta rela amun ada salah pandir, ada kata-kata nang kurang berkenan, minta ridho, minta halal. Mudahan nang hadir barataan dan yang mengikuti streaming pada hari ini panjang umur, sehat afiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak mudahan anaknya paasian, salihin, salihat. Mudahan kita barataan hidup beberkat, selamat dunia sampai akhirat. Hidup kita beriman, meninggal pun membawa iman. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afwu minkum. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih kita ucapkan kepada guru kita Muhammad Yanur yang mana tadi sudah menyampaikan acara Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sekalian pembacaan munaqib Abah Guru Sekumpul atau Guru Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, Guru Sekumpul. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan bermanfaat buat kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Acara selanjutnya yaitu penutup, sekalian acara penutup untuk doa, ya, minta doa selamat dan doa ulang tahun untuk anaknda Aisyah Hurin Melati dan anaknda Anisa Akila Madina atau Ica, yang mana pada hari ini sekalian merayakan hari miladnya. Nah, jadi kita minta doakan kepada, sekali lagi kepada Guru Muhammad Yanur atau para habaib yang lainnya. Silakan. Selamat hari milad, semoga dapat rahmat. Selamat hari milad, semoga dapat rahmat dari Allahu Ahad hingga hidup selamat. Mabruk. Alfa mabruk. Alaikum mabruk, mabruk. Alfa mabruk. Alaikum mabruk, mabruk. Alfa mabruk. Yaum miladi mabruk. Selamat ulang tahun, semoga berkah turun. Selamat ulang tahun, semoga berkah turun dari Allah pengampun sehingga hidup rukun. Mabruk. Alfa mabruk. Amin, amin. Alaikum mabruk, mabruk. Alfa mabruk. Alaikum mabruk, mabruk. Alfa mabruk. Yaum miladika mabruk. Selamat berulang tahun, mudah-mudahan yang berulang tahun panjang umur, sehat afiat, dimudahkan segala urusan, dijadikan anak yang sukses dunia sampai akhirat, berberkat dunia sampai akhirat, bermanfaat untuk agama, bangsa dan negara. Amin ya rabbal alamin. Terakhir doa.